Pengitak tubuh syong hanya hai lam so sini TRIPRASA time nus mukakti ang tong nor logi tusan cameraman na tongo mosang singtini tik phai sok bijak tisa rangsak Dinesh Debbarma nukungo satas Kuala ni bisingo khobjak amoni bising tunyo singtini phaika jaga amoni bising tunyo je Dinesh Debbarma ni sak hamya phabiar hai kawi tong phiaba sakam nogo ekbar se thangi mangku nogo koroi ni bagai nogo sugia ni bagai phiaba sana ni mairong si nogo koroi phiaba je income khlainai je ajinai Dinesh Debbarma bosi nukung salongnai bosi tabuk sakhamyangi lai tonai naka thongoro 5 year hai kawi phiaba busala khoroksa porinani jorawo class 10 nos poritong phiaba buni restaurant no thangi samu khaima thoi kha nogo sugia ni bagai nogo cholinen nangma bai sana nangma bai phiaba o jaga wo blainyo moho muskilo kala jang thongoro kalai tonai naka tini nogo sugia ni bagai doctor thana musungui tongo hamnani musungui tongo phiaba thangi malia o Dinesh Debbarma tini cameraman na angsa tonai bongni nupung ro kisau phungnani bagai yang rok kia kunuli yang rok bungni nukung rok belanja subjek ya TRIPRASA ni chubachu nami tongo LOKOROK ni naini ji omorok hajingge je sing sakhamya o Dinesh Debbarma ei bihik Rita Debbarma bai sing kok salainai sra srake sing saima lainai je bongni jingjal tongmani je bongni sakhamya tongmarok sing joton tak sabai sukrup ke saima lainai naithoni soikare o je sori hamya angmani re besoro balok Bisi break to engkang ge tau mo mas ketal bekai ani mo 5 bosor fainai naita je o 5 bosor je sori hamya nogo tongmani bising tei doctor ogo thangai janai kha emna ang waisa nai kha puila kudung go naimani bora apro ana sawo biti chake hamnai hinai sawo ge haipano pana 3 mas guarantee do o doctor hingre hingka 3 mas ni bisingo ang mas ke sa biti sai mania rang pusa keri ni bagai hingka ang hamya ang thanga ge je nang doctor thangmani aprole tam problem rokni je doctor check up khai tam rokni cheroka bo doctor thangmani emne doctor thamane kang onom doctor ni arang thangmani onom doctor ara thamani ang ani sak o paralysis ni bagina ang thango ang sakab o doctor no onom Debbarma no ya ang himimia ang ani soliro borsa bai obosung honi ang thang saika nke borsa o asomyo biti sakai hamnai nang biti sadi ni sawo gai biti ang saimia ang thangata ang mas ke sesi subung bai sai mania 3 mas bano sau 3 mas ke hamnai bo jaga doctor han jemni jibi beda nambo jaga ko khwayo na jabo ang nke omoni bising tei tabugle tam problem rugi tam tongnin di haro ani deharoi ko obo hainta o je bosak borsamani tang himia ungo ngete jinga jang khe khaka ro umayo obo simia lila pila ungo te ani mokol nugia bo ung thangka o mokol bani problem mungsani problem ya ani sago ngke obo hai joto hamia saya o bemarong no ang hamnani musungo ang LOKOROK no pojau LOKOROK no mane nang chubachu sanjau tani ni sori hamnani bagai ang ani sori hamnani bagai ani mo hai TRIPRASA hastini je LOKOROK no ang kojau an ke chubachu rithung gaitai ani kai bubagra no bo ang kojau bo ba an kicha chubachu rijat nini je omokol hamya lai bosorok balok fika mokol hamya ungman hengkai prai ungkho abokhe 2 bosor thangka 2 bosor ka abokhe 2 bosor ge o je 2 bosor ngi tongmani bisingo nang omokol hamya kata se ungphimani bisingo tak je o nini deharo je rugi tongmani abo bai ko kinang ta se thangi janai fika te nai simalia ang nai simalia nai ne hema tam ke nai man sinai ang mokol je hanya ungdika nugya singdika ang se samung tangnai khoksa khoksu ajinai hembo aji hembo ang se ajinai ang se guri nai ang aji maria guri bo malia ang mokol sinugya ang rang puse tiaklai malia obon bage ang tini nogok lai thangka ani cherai bo tongjau masa bonobo ang poriri malia bono ang class 10 jora pojonto poriri oi bono ang nogo pojonto bono ang narui malia nogo narang no musung phano ang naruk malia bono ang pori no musung bo poriri malia bono ang buni restaurant ang tunma ro hoka tang khaino matai samung khanye ni bagai riwi mar kota por nang musung itong phano bui heke haipeno por riwi malia ta malia ri mar hoka bono ang tam khaino matai nge nong ni mo kam je tak tong mane opara mu ke sinema paran bumung gene ge tisarang sak kami nge nini mu ke ani mung ke Dinesh Debbarma nang hamnani bagai LOKOROK tam fokusanan musung ang hamnani bagi ang LOKOROK ni thane ang kojau borok anang kisa chubachu rithung tai hingari hingkai
ang bubagra no bo ang koijau ang ano bo kia chubachu tong ang ani mo sori hamnani bagai tabule nang hima ni role bomo haira ko himi tong ang himi jaman kisa phunula do kisa ko sabi ang himi si maya play do camera mena kisa yang chabo yang base be maya gelanya jungjal omo haike rom hoisi do kisa omo haike sima toru phiaba sugya 5 bosor romoi tongo phiaba belai nonogo jungjal kalajak hamui na musungu hamui maya nogo kiri ni bagai nukona norok bomo hai choli bitong phiaba nogo sanan mairung kiri omo haike romoi sara dino matong omo hake yango bini hik Rita Debroma sabungo tangke yango bini besajak tong khoroksa class pro body tong nogo je mias diboro mai masamani tabu phonto pheba maseku tinin tabu duita tinta time hangi tong pheba nogo kereni bagai nogo rang puisa kereni bagai hanamu sui tong pheba hamui maya nogo kalaijak tik 5 bosor hai romoi khwayo sakhan nogo ekbar thangi mangkha matro hamui mayaku 3 bosor chadi hine doctor ogwa sajaka bithi chanani rang puisa kerei Sorry hamya tini Dinesh Debbarma no nukungo ajinai nukungo rang income khlainai buni nogo samung agi thangai salcha thaya kai kono nogo choli tong jamani busla masa tongo busajang masa busla tabo pori na musungu boi hekai kolo kotor khayai college rohna musungu boi heke doctor engineer line por na musungu master line por na musungu phiaba musungu tong khano pori malia tini class 10 pori ku 15 bosor ni jere he restaurant na sam khlai de ma tongo Pajengke seng nunggu makna noro yang tadi cameraman kahang ke. Omo hai ke phiaba tini mokali mukti kogi tonai nango. Nogo sugyani bagai. Kereni bagai phiaba jen nukungo tongmani. Jaga jumi pun musuk tongmani. Phiaba jotona phalai naikha. Topona hamnani musung. Topona hami maya. Lokorok nogo ko khasar kha tai chubachu jotona chubanani ingjabadi cha kopchani yakerei. Kwai thisi chekere phan phaji singsuba laine jotona. TRIPRASA ngai phaji singsuba laine. Te omoni bisingtinyo Dinesh Debbarma Kesar kah, bubagra no baje sukti, subana ni bising tei pajengke sungtak, belanya moho muskilo tong nanya di, sung bini hik baik kok sini, je sorry hamyang mana lebih sorok balak. Iko bini sorry hamyang mbak sarbo pas sorok kai tong kita. Sar pas sorok, kan doang bon asur kiri. Iko, nukna, boma hai ke kelai tong, piapa, hanan musungi tong, nogo omo hai ke yang sak dikisa, omo hai ke kelai matori utini, nogo sana ni mai dong kiri. Mai khopcha sanani mairung kri omo hai ke tori matru yago busajang masa tong buma salok satao 2 din thagang ke phiaba tai si mathaya mangu tai 4 din hai omo hai ke choliwi matong je os 5 bosor romui tongmani doctor le koi garok lang ha sang dokter wai sarang lang manchu omna bare tai telang me kuna bare tai telang malia doctor apro tam hun sel ha Iko bicara sari 2-3 mas rokon san naga di hin tang 2-3 mas rok san naga di gawan bising busuk rok kan tadi kan mas kaisa se kasuli ana tamani kos pai malia kos pai malia enggak ang bot tangga sororo kam khaja bro mom telang am kona bagainya lebih bicara wasi usun na hadu tang kanya yang sudah serong ni bro sororo kam khanya ngu wan beri basabo aku sekoloi ngebono kibnya tang Enggak tahu ang lokorong tani tim sa hajo na jeng uta. Hamna ni bagian besar ni lagi. Enggak bubagra na bo. Ang kisa sajau ko jau. Je manti kan khaja tu. Sa hamna ni bagai bini. Ko aje le bar aje malia hangkai. Ang beri borok bos aje senai. Tabu nong ni nukung le bomo harok ke choli matong. Iko sin nukung batai tamo. Mai rok saya kan tong khasa rok sa kon ho masa ya. Cái iko ang bokam robota kere belase. Cái iko hati sama sorok kering toh hana roko atel kema tonggo. Sabar mak fai thongo ke rok fai. Nong ni jere le khoro busur tong. Serai cái mang ni tonggo. Sala akro tonggo ko norbo so kakna. Ang roko. Ni bobo ma tonggo kya restaurant da thang ya ko tolago. Samu khlari ma tori kata. Samu khlari ma tonggo kya. Sana kering bagi ko phago sulia hangkai. Hangkai po nang sama po lihat tabo. Pono sempurna. Nge pori nai musungu tong huna boi heke pori na musungu mane master line doctor line hanya musungu engineer line omo heke pori na musungu tong khono phiaba pori maria khanai ma khana ta sini bukuk jini khuktai phiaba nogo sugya ni bagai orang ni bagai tini omo heke kelai tong nani nangu nge nong ni mo kami ni mo nge te sarang sa simu kami ka nge ni mo kita Debbarma no kai
Ini sengtabuk gini sajak Rita Debbarma sajak bay kok saja saya selain itu yang kira di ini mungkin Aisyah Debbarma ini neng kelas apa dia utang kelas pro apa itu ini babu sorry yang mana besar balap 5 বছর ini 5 বছর boma hai rok norok jenggal ke coli mah ke মাইশা ইয়া ফাইশা মাসে এখন মা তংটা ini neng pori mah rok letak boma hai ke pori mah tong খাদা রকরে কলম রকরে kata kolam rok mana pai mah ya biar rok pai mah ke mana kahang ke mah pori yang itu utang ini norok sama le boma hai rok mah ফাইশা মাসে হাতি রকরে তা নগা ini ama ayam punya kamera kau tanggung ke neng uskul logo tangi zaman na boma hai rok na ini bawa na neng mereka mah tong বাবা না মরে মা তংগ ngomte iskul logo ma Oke, oni ni babu je sorry hanya mutu ke noko pok lai tong ni no neng hamrinan bagai TRIPRASA ni LOKOROK neng tam kok kesana musung বাবা না হামনা বাগে কিছু কই যাও TRIPRASA ni LOKOROK no mane neng kuba susan uta khazan ta hote bu song sengkhnai maka thik yang tong Dinesh Debbarma basa jeng no pori maya phia tabu basla no khate pori mali ne no malia thik yang tong bini sajak Aisyah Debbarma pori na musung tong na phia ba kolom kongsa 5 টাকা nangu khata kaise 40 টাকা nangu omona phondo tini pai ri maya uskula kaham klai rohoi maya ne bagai no tini nogo omo hage kalai tong nogo sana ni mai rong kerei somosho kerei phia ba phaidi sing jotto jubale ne TRIPRASA rok sing bono sing jono 5-10 টাকা suba khangase tini doktor thangai hami phirog phaimana nogo belai no kerei ni bagai sing khnai mangana sabai sukru kai ba sing saimala ka nogo tak besajak uskula thanai ni musung phia bui hege porna musung Dinesh Debbarma porna musung Rita Debbarma ba besajno porna musung tong phia ba por riwi meya tamani bagai orang ni bagai kolom kongse beseng nang ma 5 টাকা nang khata kaise besba 40 টাকা khata kerei kolom kerei boy kerei uskul bag kerei uskula thangi pori maya buma buni rok amo thangi ke buni hugo sal thui ma phayu kamo thangka ngaise mairung pai somosho pai chai ma phayu phia tini nukungo mairung kerei jemia di bersamani masayaku taksi jortui phia ba kemra menia kunli omo ge choli ma tong oti obostha khai norok nugima khana norok jotono subana ne jabadi ang kobugo sini TRIPRASA time news ni bakatui jera video nanyai jotono kisa share khlai di ta je mantei janjan ja ang bongni account number IFSC code di nai tai scanner rin nai norok jotono subana ni jabadi khulumka